Okwalo cen ibaco medo ka nywar. Ai lukwo moni. Coko dano waco wun wukwalo cen ibaco medo ka nywar. Okwalo cen ibaco medo ka nywar. Ai lukwo moni. Coko dano waco wun wukwalo cen ibaco medo ka nywar. Lukwo, lukwo, lukwo moni okwalo cen ibaco medo ka nywar. Ai ludiro moni. Coko dano waco wun wukwalo cen ibaco medo ka nywar. Ai lukwo moni okwalo cen ibabaco medo ka nywar. Ai ludiro moni. Coko dano waco wun wukwalo cen ibaco medo ka nywar. Ai wun wukwalo cen ibaco medo ka nywar. Ai ludiro moni. Coko dano waco wun wukwalo cen ibaco medo ka nywar. Obuyeny ka ma bac tye iye. Ka onongo. En wan ni bed dong wan en wigi bac. Wamito wac ni wan aye wakwalo bac-ci. Ka watye wai ki robbing bac, wan aye wa robbing bac. Onongo bac pa nga? Bacwu owilo ciling adi? Wun neno Acholi? Man Acholi ma tye ka lok eni aye Acholi ma kiwaco lukwo ma gukwalo bac-ci mono tye i kin jo ma lukwo. Lucito Acholi madongo amito motowu pire tek ni ber kimot luditowa. Wan ka ma kiwacowa niang con ni ka ma ludito tye ka lweny iye lum en ideno iye can ma labolle calo lyecgi. Wan iwa tye ka cwer wek aloko ma acimo ada acimo ki cwer cwiny ke kiwaco ni kwo pa bac kwo pa bac bwa acoli wun wuwiny kuman cita kiwaco ada wakwalo bac ada ada bene wakwalo bac ento wakwalo bac ma nongo iwa tye ka cwer. Namba acel acoli calek gitye ka cito ka tuko lamwong. Kitimo training maber, kigoyo cim ki pilot me bac, lutuku kigoyonigi cim weng, gin weng tye ki ngec iye. Odiko kiwec ca adek dano bene oa ki i bar pece gucito lamwongo ka tuko. Kiniango driver weng, driver owaco ni en loko mo keken pe kome tye mayot itye ready fungwa me bac tye bote. Odiko con ca adek nongo en ekelo bac-co. Ada bene driver oye, lutuku bene oye, lutuku obino odiko con karacel weng ki fun. Wao i nyim bar pece wabedo odiko con ca adek. Ki inge ludito kubbe ka mapapat ci gikubbe i kare mukato angec kicikke ludito madongo ma botwa ni kicit kigam moo ki i barak madit ki botwa kigo moo wek lutinowa ocit ka tuko kunu. Ada kicito ka goyo moo kimito kum bac ingeyo jami ma odok tung i barak jami pa gamente kimito evident maber kita wan bene watye mito evident ni ci kiwaci kum bac tye kwene ci kinongo ni kum bac pe. Driver wai wakur manok ite bino yo ngeye ci aryo adek ni bac kipango driver oneko cim mo bac kipango wa i Fort Portal ci wan wa i bac cako bedo wa i Fort Portal ni ma kun wan lutuku tye ka kuro bac me cito ka tuko lamwo ci dong watye ka kuro ngo ada wacako bakke ka ma bac nyo con bedo iye waa ki tim ma pwon ma iwa tye ka cwer ada wacito gang rwot. Da ma wao gang Rwot wanongo odong ato macalo latela bene tye ka bino i lok pa Acholi. Ci ada wai wun lutinne wun dok wuo ka ngo kany? Wan wai ladit wan peko tye mudiwa ma iwa tye ka cwer wek pe wamui. Wan obino gang Rwot kany ka ma bac pa Acholi bedo iye ni lok pa Acholi dong pe tum ko gin ma ogamowa eno. Wai en bene ibino ka winyo lok pa Acholi mukene kong dong iwiny lok abac-ci. Ci awai ladit ada in dong ibino iwiny lok pa bac. Ci ana wanongo ludito ma tiyo gang pa Rwot ci guwacci, A, Rwot tye ki lok i ot ma lok tye madit ma oguro kome ko dong wan ocito i opic madit mukene pa minista ma mege ma gin top executive ma mege ci gicwalowa i ot ada wanongo ladit-ti. Ci wa lutinne wek awacciwu lok pa bac-ci pud atye ka winyone tin. Bac pe bedo bedo gangwa kany ento pungwane bedo ka mukene. Kabedo mo ma kilwongo ni wi wine garage ka ma kongo ki jami mukene bedo kunnu en pungwa ma bac bedo kunnu ento bac bedo gang rwot. Wa gin pe gingeyo wa lok pa bac-ci ci wadugo ma ran kobo ngoiwa Acholi iwa ocwer nino eni ma pore pe. Wacako kubbe i lok pa bac jo-ni gucito ki bac gulingo cim da iwa ocako cwer wacako goyo cim ata kita kiwaci mobile cim woto ka mo keken ci wacako kubbe i kitgi kicako bukogi Ladit pa twol ocako minogi caba o ka mo ma dong watugogi waloko wa lok pa familigi wawacci wun wun dong wuling wuneko wa cimwu familiwu wubedo i peko ka pe iweko wan wacito ka tuko lamwoo. Ada guwinyo lok eni lok malit i cwinygi lok me famili lok ma pire tek. Cako goyo cim ki patrol. Ocako goyo cim igi, ci waco iminigi dakika apar keken me wan waa ki i bar pece kany me cito ka tuko kwe lamwo. Tye ada joni ki myel kom, joni ki myel kom, joni ki myel kom guwacci ada wan buminiwu moo alip miya adek. Ada kicako kwanyo cim ma president ma mwa ma kilwongo ni Ker Agwanna wek awac nyinge ma en tye president ma mwa ocako lok kede ki gero matek ki keco pa fon ma dong okeco madwong ocako lok ki nyeri ni onongo ni jami ni dong rac wacito gang pa family ne ocako wa lutua wa bimini wa limiya adek wugo ki mo wek ociti cene ma gipango ki baci wabuko kedgi gumiyo alip miya aboro gucwalo i cim pa president wa gukwongo cwalo ki alip miya adek cene mo Yunge wa ao, wagoyo cing ki patrol, wa ladit wa oao, watye wa onyama, ladit wa ka wun dong oao, lok pa bac wun koco tuko, wudugi ka wacak neno lok abac lacen, ada wadugo, ma gang rwot pe ngeyo wa lok me bac, bac buto kunu, ngat mo keken bino kwanyo bac ma iye mico gin ludito aryo-ni, acoli aryo keken, ento dong oweko acoli obongo omaro acoli weng cok district cok apar i wiye wek awac kuman, ento district pe o apar i wiye. Mono tye dictrik aboro keken gubedo i wi Acholi weng gitiyo tiyo tic ma meggi weko iwa ocwe oweko ki dyewor ki kiniga enoni wacito tuko dakika pyeraryo keken ada wa o caa 12 nucu Acholi ma wan wangeyo ni Acholi lutuko pa Acholi gituko dakika pyeraryo keken i kit me tuko me wi lobo ni wa o i dyewor ca wan ojok iwa ocwe ma pe lare oweko wanongo ni bac pe obed pa ngat acel nyo pe pa dano aryo keken wadugo ki bac wagamo baco. Tye ada gi kiwaco ni bac tye botwa ni wan nongo wakwalo bac i kom yo ma kumeno. Ada nongo wakwalo i yo ma atir. Obedo can en ma wan waloko ni bac pe bot jo aryo ni bac tye cing Acholi dok tye cing management manyen. An atamo apwoyo Lubanga omeddiwu gum ka wuo i bar. Lubanga okonywu. Pwoyo.